السلام عليكم. بونجور تو الموند. الوصفه ديال اليوم مخصصه للناس اللي كيتبعوا شي حميه. الوصفه ديال اليوم هما هاد المافن بدون دقيق بدون سكر. Alors ma recette aujourd'hui, c'est une recette destinée aux personnes qui font un régime spécial. Alors aujourd'hui, je vous propose la recette de ces muffins sans farine et sans sucre. هاد الميفان من اسهل ما يكون. غادي نحتاجو فيهم بالنسبه للمقادير غنحتاجو 200 غرام ديال رقائق الشوفان. دونك on va avoir besoin de 200 غرام de flocons d'avoine. غنحتاجو فيهم واحد الياغورت طبيعي. هنا عندي ياغورت كيوزن 110 غرام. دونك je vais avoir besoin d'un yaourt nature. Ici mon yaourt il pèse 110 غرام. غنحتاجو جوج موزات، 2 بانان، جوج بيضات، 2 œufs. غنحتاجو فانيلا، فافا بوزون دو لا فاني. غنحتاجو 3 المعالق كبار ديال العسل اللي تقدروا تعوضوهم بالسكر الا بغيتو. دونك on va avoir besoin de 3 cuillères à soupe de miel que vous pouvez remplacer par du sucre. غنحتاجو معلقه صغيره ونص ديال خميره الحلويات. on va avoir besoin d'une cuillère à café et demi de levure chimique et une demi-cuillère à café de bicarbonate. وغنحتاج نص معلقه صغيره ديال البيكربونات. الا كان البيكربونات ما متوفرش تقدروا داك المعلقه ونص تعوضوها بالخميره الحلويات. Si vous ne disposez pas de bicarbonate, vous pouvez remplacer en fait la demi-cuillère par au lieu de mettre une cuillère et demie et une demi-cuillère, vous mettez 2 cuillères à café de levure chimique. Voilà. Alors باش ساهلين هاد لي ميفان كلشي في الخلاط. استسمح نسيت ما قلت لكمش، هنايا عندي واحد الخليط ديال 100 غرام تقريبا. انا خديت هنا البيبيت دو شوكولا وخديت الزبيب. تقدروا ديروا النوازيت، النوا، اللوز، اي حاجه اللي بغيتو ديروها تقدروا ديروها. دونك فوالا جي ان ميلونج ici de pépites de chocolat et de raisin sec. En fait à peu près 100 grammes. En fait, pour cette recette, vous pouvez utiliser ce que vous voulez, soit uniquement les raisins secs, que ce soit uniquement les pépites de chocolat, un mélange, des noix, des noisettes, des amandes, ce que vous voulez, il n'y a pas de souci. Donc, أول حاجة كناخذ الخلاط ديالي. Donc, je vais prendre mon blender, voilà. غندير فيه غادي ندير الموز. je vais mettre les bananes dont je dispose. donc درت الموز. غادي ندير البيض. je vais mettre les œufs. درنا البيض، الموز، فوالا. غادي نضيف رقائق الشوفان. je vais ajouter les flocons d'avoine. غادي نضيف الفانيلا. غادي نضيف je vais ajouter la vanille, peu de vanille, le yaourt, اليوغورت طبيعي، نضيف معلقه صغيره ونص ديال خميره الحلويات، une cuillère à café et demi de levure chimique، ونصف معلقه صغيره ديال البيكربونات، une demi cuillère à café de bicarbonate. البيكربونات ديما كتفاعل عفوا مع شي حاجه اللي فيها الحموضه. Donc tout le temps quand il y a un truc acide, le bicarbonate il s'active mieux. Ici elle va s'activer mieux avec le yaourt. هنايا حيت درنا الياغورت والياغورت فيه الحموضه دونك غادي تتفاعل احسن. وغادي ندير العسل. je vais mettre le miel. دونك غادي نخلط كلشي ما عدا البيبيت شوكولا والزبيب هو اللي ما غاديش نديرهم. دونك je vais tout mélanger sauf les pépites de chocolat et mélange en fait pépites de chocolat et raisin sec. غنطحن هادشي كله في خطره. دونك جو في ميكسي لو تو انصامبل. ها هو الخليط ديالي مور ما طحنته. فوالا سي لو ميلونج اوبتونو ابري كي جي بيان ميكسي. غادي نضيف له الخليط ديال لي بيبيتو ديال الزبيب.
وندير تخليطه خفيفه اولا طحنه خفيفه. الا خفتو يطحن لكم بزاف خلطوه فقط بالسباتول. فوالا دونك جو اجوتي mes pépites de chocolat et mes raisins secs et je vais remélanger un tout petit coup. Si vous avez peur que ça se mixe, donc vous le faites juste avec la spatule. غادي ندير الفران ديالي يسخن على 200 درجه ونبدا نعمر لي الكاسات ديالي ديال لي ميلفان. Je vais mettre mon four à préchauffer à 200 degrés et je vais remplir mes caissettes aux 3/4 كيف العاده comme ce qui est convenu كي العاده 3/4 نديرهم يطيبوا. Je vais les mettre à cuire pour une quinzaine de minutes. نديرهم يطيبوا تقريبا واحد 15 دقيقه. هما هادو المافن مور ما خرجتهم من الفران. نتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه، ماشي بالضروره تكونوا كديروا شي حميه لانهم فعلا تيجيو لذاذ تيستحقوا التجربه. Voilà, ce sont mes muffins après sortie du four. J'espère que vous allez tester la recette parce que c'est pas obligé que vous suiviez un régime pour les tester. Ils sont vraiment très très bons et très délicieux. Après les نقول لكم تبقوا على خير. À très bientôt.